ILNG ka Timor LNG mai Timor-Leste. Ne'ebé ne'e pasu importante ida, bele dehan milestone boot ida husi ita-nia esforsu sira ne'ebé. Ne'e, komunidade sosiál, if you wanna say a few words before I ask questions. Sure. So I would like to take this opportunity to say thank you to the government of Timor-Leste and the minister as well for putting confidence in Fulro. With the signing of today's contract, we'll move forward to plan to bring our flagship vessel, Fulro Equator, to Dili for mobilization somewhere in October, November. And the survey will take about 3 months, and we look forward for a safe and efficient execution of the project. And we look sure that we can provide very quick data to MPRM to complete your engineering work. So thank you very much, Minister, for Thank you. Any questions or any perguntas? Can I ask in English? How long you take complete this survey for this survey? This will take about 3 months. 3 months. Yeah. Okay. So, once Fulro provide the result, how the quickly will the government move to present the evidence, both to both side and Australian government? That's not questions that I should take, maybe. All right, okay. Upon the finalizations of all the necessary investigations and survey, Timor-Leste through the ministry, we have assembly key experts in the area to then follow on and take those critical information for our own engineering, further engineering design work, but also, throughout the process, there will be also to Timor LNG Cooperation Agreement, TCA, that's how we call it. We will be engaging already inside throughout the executions of the work. Once we, in 3 months' time or so, once we finalize that, we will then be sent back to the MPRM, and we will then share accordingly with both side for the next phase of investment. Does this survey with the government goals, like, safest gas from Great Sunrise by 2030? It's another question. It's something that, depending on the survey data, of course, the government has targeted to deliver the project in terms of the LNG output by 2032. But this is a target that's currently being negotiations and in discussions with relevant parties, including both sides and the Australian government. But that highlights, given that this has been the target, that highlights this need for this survey to be what has been scheduled. Problema ne'e sempre iha mak hodi halo negosiasaun ne'e, right? Mas sin, Timor-Leste, husi kedas ida hatene, ita iha ita-nia fórmula ita-nia pozisaun, ita-nia nasaun, ita-nia governu, ita-nia estadu, katak dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise ne'e seria grupu ba Timor-Leste, kuandu ita lori kada oras ho planta LNG, no mós dezenvolve indústria downstream ne'e. Tan ne'e maka, ita la'ós de'it halo polítika ne'e, mas mós ita halo esforsus no atividade, servisus lubuk ida para atu realiza duni ita-nia polítika ne'e. Iha prosesu ne'e tanba Tratadu Fronteira Marítima, ita mós presiza ko'alia ho parte sira ne'ebé relevante ba kampu produsaun rais, inklui sai ba Austrália, i agora daudaun ita iha negosiasaun ba, ya. Exelénsia, kuandu será ke apoiu de polítika Austrália nian para sira ne'ebé iha rekursu? Será ke kontinua sira di fasilidade sira polísia Austrália, sira di konsellu de polítika? Ita-boot hakarak kan ne'e? Ita-boot hakarak, ita-boot mak deside. Lae, ita iha polítika ne'e, ita fiar katak ita-nia polítika ne'e mak loos, ita-nia polítika ne'e mak sei lori vantajen di'ak liu ba Timor-Leste, ho ita-nia povu, ho ita-nia ema hotu. Entaun, ida-ne'e mak governu ida ne'ebé mak responsavel, governu ida ne'ebé mak iha hanoin, vizaun kona-ba di'ak ba Timor-Leste nian, di'ak ba povu Timor-Leste nian, ita kontinua nafatin defende kolaborasaun ba Austrália. I servisu ne'e ba la'o hela, atu pasu di'ak. Signifika ita nafatin esforsu, nafatin, atu hakarak lori. Nafatin esforsu, nafatin esforsu. Ne'e mak ne'e tanba sira-ne'e halo servisu nian, ya. Agora imi ko'alia fali buat seluk-seluk nian ne'e, ne'e prontu ne'e, you can excuse yourself if you want to, because they are actually asking other questions that's not relevant to your No problem. Okay? No problem. Thanks, thanks very much. Thank you very much. So I can attend to them. Sure. Exelénsia, terima kasih. Daudaun ne'e, folin kombustivel aumenta ona iha Dili. Tapi realidade ita haree katak nia folin kombustivel. Sin, ne'e kestaun ida ke ami akompaña, governu akompaña ho kuidadu, ho maka'as tebetebes, ami la halo ida-ne'e. Polítika governu nian sei kontinua mantein nafatin intervensaun sira ne'ebé mak nesesáriu, liuhusi lei ba estabiliza presu nian. Tanba loos duni, ita-boot sira akompaña karik, iha semana rua ka tolu hotu, presu mina mundiál komesa tun daudaun ona, tun daudaun kuandu iha juñu meadu nian ne'e, Trump, prezidente Estadus Unidus ho Irán konsege asina akordu ida. Entaun presu petróleu brutu tun daudaun ona, maibé ne'e la nesesariamente konverte ba presu diesel ka gazolina sira mós tun daudaun. Tun, mas ne'e la'ós tun maka'as hanesan presu petróleu tun. Tanba husi saida mak akontese Médiu Oriente, kuandu Strait of Hormuz ne'e kuandu loke, petróleu brutu mak sai. Halo petróleu ne'e presu tun, maibé ema presiza, refinaria sira halo kele prosesamentu buat sira-ne'e, entaun kompetisaun sei kontinua nafatin aas em termos de mina husi refinaria sira, ne'ebé presu produtu sira, gazolina, gasóleu sira mós tun, maibé la'ós tun maka'as hanesan petróleu brutu. Ne'ebé ita akompaña nafatin, só ke nia tun ne'e seidauk to'o iha ita-nia portu sira, nia seidauk tun to'o nivel ida ne'ebé maka iha presu ne'ebé governu estabelese nian ne'e, nia okos, entaun ita labele hasai lai dekretu-lei. Mas ita akompaña nafatin, mas imi haree, ita akompaña de'it, nia tun tiha semana ida, semana rua, derrepente sira funu fila fali, agora daudaun funu fila fali, presu sa'e fali. Ne'ebé, se imi dehan, kuandu imi haree imi mak dehan tun ona, ita tenke hasai ona ida-ne'e, ita hasai tiha aban, nia sa'e fali, ita halo fali dekretu-lei foun fali ne'e, ita labele funsiona hanesan ne'e. Ita funsiona haree ho kuidadu, análize ho profundu, implikasaun sira-ne'e hotu, depois mak ita halo desizaun para ita bele mete lei. Ya, mas governu akompaña, governu mós hakarak duni, ita to'o iha faze ida para ita bele komesa hasai ona dekretu-lei ne'e, no depois mak ita bele retorna merkadu ne'e funsiona, bele presu sira-ne'e. Exelénsia, asuntu ida kona-ba projetu Tasi Mane ne'e, tanba levantamentu dadus sira-ne'e halo hotu ona. Bainhira mak halo lansamentu ba autoestrada ho soe suku Ledez? Tanba antes ne'e governu. Kona-ba Tasi Mane, liuliu ezekusaun ba soe suku Ledez, projetu soe suku Ledez ne'e autoestrada ne'e agora iha faze finál, ne'ebé Komisaun Nasionál ba Protesaun sira halo hela, ohin señór sira husi CNA mós iha ne'e hela, sira halo sira esforsu di'ak tebes, iha tinan ida-ne'e laran ne'e konsege identifika ona sira ne'ebé reputável mundiál, atu bele identifika ne'e, maibé agora ita iha faze tuirmai, faze negosiasaun ba finansiamentu, tanba orsamentu husi Suai Supply, atu ezekuta Suai Supply 2, Suai Autoestrada ne'e, sei la mai hotu kedas husi orsamentu Estadu. Tanba sei mai hotu husi orsamentu Estadu, sei boot tebes, entaun orsamentu Estadu bele sai hanesan aas, ne'ebé ita buka hela fonte de financiamento oin, ita iha faze negosiasaun hela, diskusaun hela. Mais ou menus orsamentu hira ba iha projetu boot ne'e? Presiza orsamentu hira mak? Ba haat ne'e hotu, katak Suai Supply B, depois blok tolu ba autoestrada ne'e sei bele to'o 1,5 e tal bilhões, 2 milhões, bilhões. Exelénsia, ida fali mak kona-ba oinsá prosesaun peskiza ba rekursu mineirus iha laut kalkáriu ho manganês, inklui ho osan-mean iha Turiscai, mais ou menus nia prosesu, prosesaun peskiza ne'e para. Iha faze esplorasaun ne'e, kompañia sira pronunsia ona, ka relata ona, katak indikasoens preliminares sira pozitivu tebes. Por ezemplu, iha laut nian, manganês ho kalkáriu ne'e, nia kuantia sufisiente atu bele halo estrasaun iha futuru. Mas ne'e iha faze agora sira bolu nian investiga merkadu di'ak ka lae, prosesu etapa hotu, buat ida naran feasibility study report, relatóriu ba viabilidade ne'e, mak ita sei ba. Ideia Turiscai, fatin balu ne'ebé kona-ba esplorasaun ka investigasaun ba osan-mean, copper, níkel, hanesan ne'e, mós la'o hela, indikasaun pozitivu hela, mas dala ida tan sei sujeitu ba, sei halo teste, ida mak parese tinan oin mak ita sei hetan informasaun mais klaru. Mar Marmang tu tanba ita haree. La'o, la'o. Imi haree ona murak lai Timor-Leste agora, balu hela Timor-Leste. Sin, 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 ha'u hetan ona briefing. Kuandu dehan duni ne'e parese ita labele karakteriza dehan duni, maibé atu simu ho tuir deputadu sira-nia meme, loos duni, kompañia sira la konsege simu ho di'ak no sentidu de fornese informasaun sira ne'ebé ita-nia deputadu sira husu. Maibé atu dehan duni ka, atu duni ne'e, seidauk rona informasaun ida husi kompañia dehan sira duni tanba sira mós labele iha direitu atu duni fali autoridade sira husi la'o. Mas sira la fornese, loos duni sira la fornese, sira husu de'it ba enjeñeiru sira, ami ordena ba kompañia para atu toma nota ida-ne'e. Mas ne'e mosu tanba horisehik komunikasaun, lorosa'e miscommunication. Lorosa'e buat ida barak, desta vez ida-ne'e miskomunikasaun ida. Señora deputada, ha'u-nia númeru telefone iha hela audiénsia ne'e, kualkér momentu, se hakarak telefone ha'u karik, ha'u bele halo kompañia sira-ne'e, loke matan ruang, fó informasaun saida de'it mak sira presiza, ita bele fó hela, maibé parese momentu ne'ebá ne'e katak liña la iha tiha, sira la kontaktu, i ema sira kuandu halo servisu, ita-boot sira bá de'it ema halo ruma, ita-boot sira bá derrepente de'it, às vezes ema bele problema entaun. Jadi ita komunika malu para ema ne'e bele atende di'ak, se ita mai ne'e karik nivel altu karik, ema ne'e, ema nia diretór mak iha ne'ebá karik, ka ema nia manager ida be apropriadu ne'e mak bá iha ne'ebá para atende responde pergunta sira-ne'e. Se ita kuandu la informa, la ne'e, às vezes, ita bá ne'e, ema nia kukan sira mak ne'ebá, nunka ita dados pergunta sira responde. Ne'e? Ne'ebé, às vezes, ita haree husi parte rua, oke? Ita haree husi parte. Exelénsia, konsidera ke situasaun Lei também tem, sira tenke ser ada katak atu ba fatin sira hanesan ne'e, fasilita komunikasaun malu para obriga fasilita informasaun sira nesesáriu. Maibé tékniku haree mós ke problema atu halo monitorizasaun projetu ne'e, maibé empreza la autoriza atu halo monitorizasaun. Mas ha'u hatene, Timor Gas maka donu de projetu ne'ebá, sira ezekuta tuir dezeñu sira ne'ebé mak iha ona, budget sira ne'ebé mak iha ona. Ne'e loos ne'e sei bila sira fica agora ba SLG tal kazu. Prosesu sira-ne'e, ne'e, outro. Exelénsia, deskulpa. Se suna, sira ne'ebá, sira ne'ebá, Ami seidauk simu informasaun sira. Boatus sira. Seidauk hetan informasaun formál. Obrigadu. Exelénsia, ikus de'it. Timor Gas husu hela governu buka solusaun ba mina matan ne'ebé iha Ailito. Hatudu ne'e tanba ameasa mota. Timor Gas. Lebih kuat. Sin, lebih kuat. Seidauk ko'alia ba ami. Tanba mina matan ne'e sira halo perfurasaun ne'e. Sin, ya, seidauk ko'alia ida-ne'e ba ami parseiru Timor Gas, seidauk ko'alia ba ANP, ne'ebé la hatene nia hakarak asisténsia sistema. Ne'ebé esforsu sira para atu bele kontinua prosesu sira ne'ebé maka la'o ona. Sin, selamat sih. Ambiente sira. Sempre faz parte do estudu sira, estabelese planu, baseline de baze de dadus ne'ebé nesesáriu para ita evita distúrbius ba ambiente másimu posivel. Ne'ebé hanesan kualkér dezenvolvimentu, no kualkér atividade sira iha mundu, la'ós iha Timor-Leste, sempre iha impaktu ba balu, importante maka iha prosesu ne'e hotu ita tenta ba mitiga, no planu de konkretus para efeitus ba. Obrigadu. Problema, problema, ami asuntu be. Ha'u pernah ezekuta.